Чуртастаң ол-пу сидіксіністеріне кірген олғаннарға хабасчаң кін Кызлас аалзар кӧскен 2008 чылда. Анда даа ол алынҷа хазна учреждениезі полған. 2015 чылдаң сығара Хара Тастағы чазы читкелік олғаннарның кінінің пӧлии саналча. Че ол алызығлар тоғыс синіне пірдее теелбеен. Мында улуғлар хайии чох халған оолағас-хызыҷахтарға хайдағ даа туста педагогтар, психологтар, имҷілер полыс пирерге тимделер. Прай 30 пала орын кӧріл парған. Иң кічіглері 3 ле частығлар. Килчелер пеер Асхыс, Пии, Таштып аймахтарынаң, Абаза, Саяногорск городтардаң даа пол парыбысчалар. Кем-де іҷе-пабазы чох халған, хайзының иң чағын кізілері хазыхтар, че чуртас сидіктерін тобыр полбин, палаларын кӧрерге сыданминчалар. Пірее саарбахтар улуғларынаң піліс полбинчатхан ӱчӱн реабилитация кінінзерӧк айланчалар. Оларны ӱгретчебіс, я, хайди чуртаста тудынарға, хайди удур-тӧдір тудынарға, олғаннарнаң хада, улуғларнаң хада, оларны кӧніктірчебіс, хазыхтарын хайраллирға. Ирткен чылда Кызластағы чазы читкелік олғаннарға хабасчаң кінде 218 пала специалисттер полызиин алған. Алнындағы чылда 18-ке кӧп пала кірген. Палаларның 80 азыра проценті сӧбірелерінзер айланча. Ӱс-тӧрт олған пала туразынзар парыбысча, ол 1 ле процентке тиңнелче, пасхазы опека пирілче. Пеер кірген иркеҷектер саарбахтар ӱгредіг программазынаң халбинчалар, улуғлары аалдағы школазар чӧрчелер, иң кічіглеріне олған садында пирілчеткен пілістерні читірерге кӱстенчелер. Пістің занятиелер полча понедельниктең пятницаға читіре. Ол занятиелерде піс математика итчебіс, хоостапчабыс, аппликациялар итчебіс. Олғаннар хынчалар хоос хоостирға, суранчалар. Аймах пасха хоостар хоостапчабыс. Кӧп пала килче, сомнах таа тут полбинчатхан, оларны ӱгретчебіс сомнах тударға, азыранарға ӱгретчебіс, карандаш, ручкалар тударға ӱгретчебіс. Андағ палалар килче. Кызластағы реабилитация кіні аймах, республика синіндегі марығларда ӧткін араласча. Тура тастан иптеп чазап, ибіркізін чахайахтарнаң ӧңнендіріп, артыхтарның артыхтары пол парча. Воспитательлер олғаннарны аймах марығларға тимнеп, чайаачы оңдайларын, ӧткіннерін тилідерге ӱгретчелер. Пістің тоғынчалар чӱректең чахсы чон. Потому что мындағ учреждениеде чӱректең ағырбинчатхан кізі тоғын полбас. Прай чӱректең парыннаң салған палаларға андағ чон минде тоғынчалар мында. Улуғлар хайии чох халған олғаннар саба чолға кірібісчелер. Оларға тузында хабас пирерге кирек. Аймах специалисттер ол тоғысты толдырчалар. Че ол читкіҷе бе? Полған на кізее, палаа алай улуғ частығларға, чӱрек чылиин, паарсасты, улуғласты читірерге кирек. Анда даа андағох нандырығ полбас па?